Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Sadaqallahul azim. Yang kami muliakan, kami hormati Pak Camat beserta jajaran yang sempat hadir pada kesempatan hari ini. Yang kami muliakan dan hormati Ibu Majelis Taklim yang berbagai dari masjid yang sempat hadir pada hari ini, baik yang pakai seragam maupun tidak, begitu pula baik yang sudah lunas dan begitu pula yang masih cicil. Yang kami muliakan, alena Pak Camat Wennae yang sudah disebutkan satu persatu, dan insya Allah tidak mengurangi juga, semuanya saya hormati dan banggakan. Magai de usebut tasseddi-seddiwi, wakkitorangngi kasi, iyaro engkai upau, yarega ubicara, de'na sicocok, de'na sifada aga yang kita harapkan, makkada, mage je nateppu kasi asekku e. Papperna kejadian di satu daerah, iyaro ketua panitia e nasebut manenni, yang terhormat, pokokna engka manenni, yang terhormat tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh bangunan, tokoh campuran, pokokna apa manenni. Ceddi bawa de nateppui Pak Ustaz. Ternyata engkaka beberapa orang yang cerita itu, termasuk gurutta, najja iyaro ustaz e massu mapero permisi. Purana massu iyaro dena nalisu pengeng. Dena nalisu iyaro paccerama dena nalisu. Mage dena nalisu? Gara-gara nasaba de diteppui asenna. Jaji masessa maneng iyaro seddi masigi makkada tegi na gero melo mabbicara. Na de diga Pak Ustaz e. Untung ke gurutta, engka koro seddi gurutta alena namabbicara. Ternyata ditelusuri, telusuri, makkada magi de talesu tempo ta massu, nasa iyaro naseng napakasirika mage naseng de manana teppu asekku. Jaji iyaro kasi wakkitoro siapa tahu salah caraku matteppu, napurani tu nateppu paccama, insya Allah semuanya kami hormati. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panitia sudah memberikan satu tema, yaitu ukhuwah Islamiyah. Sebenarnya, ukhuwatul Islamiyah memang harus kita tingkatkan sekarang. Nasaba magai? Nasaba naponi tu wennae paccama. Pak madaritu gara-gara anu de nabawang nasifada iyaro pilihatta, de sewa ada. Sampai hari ini, engka mopa de nasewa ada iyaro pura labe'e. Madari mabbali bola de nasewa ada. Sementara orang yang sudah mendapatkan itu, engkani tudang madeceng bongka-bongkang ajena. Tapi engka matoki idi simassasa. Hadirin kaum siap berbahagia. Begitu pula, melo kamitai makkada, makkada paccama wennae megani tu onroi pura mamolu, nappanna naseng mega ladde tello sibawa tau. Loka mitai anak-anakku. Ko puraki matu de gaga mallotte tello. Tapi badarie itu riasengi ananae, lebbi pa iyaro yasenna ananae. Desa gawasaki komi kampokku laingnge, tapi kue pada-pada mui. Hadirin kaum siap berbahagia. Mage iyaro kita harus saling uhuwa, saling silaturahmi. Nasaba tapahangi, Pak, Bu, iyetu pammulai ko ri bolata mannia jokka ri masigi'e. Nakko makessimmo niatta tudang-tudang ko ri masigie, na karena meloki siparingngerangi mangkalinga agama, ada-ada madeceng, insya Allah engka tu malaika. Hadirin kaum siap berbahagia. Engka tu malaika makkukkue sere. Ko bahasa, maaf, saya orang Bone. Bahasa saya mengatakan sere. Makkada magi na sere, sappa maneng iro niga pi na degaga taunna mario. Niga pi naseng degaga taunna tama ri masigie, yarega maddeppe ri masigie. Nasappa manengngi, ternyata engka manenni iyaro engkaie. Cocok ni di? Engka manenni iyaro engkaie. Makkeda tu matu malaikae mangolo lao ri Puang Allahu Ta'ala, "Eh, Puang, engka manenni naseng iyaro to marioe engkae hadere, baik yang ada di dalam maupun yang di luar." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Aga akkattana?" Engka jero tama ri masigie, tudang-tudangnge, mite telloe, makkada siaga matu uwala tello lesu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Agapi, eh Puang, engka jero nianna nasengnge pole ko bolana tama ri masigie, nasengnge Puang tatarima maneng iyaro parello doanna." Aga iyaro parello doanna? Salah satunya adalah taddampengengi naseng dosana. Hadirin kaum yang berbahagia, makanya selamaki tudang koe masigie, usahakangngi engka metto ri laleng atitta, makkeda, "Eh Puang, addampengekka kasi dosa-dosaku iya engkai pura figau." Pa nasaba de tu gaga tau de gaga dosana. Engka maneng dosana. Pasti ada engka dosana. Makanya kalau kita sudah meniat bahwa makkeda, "Eh, Puang, taddampengekka dosana," malaikat mengaminkan, "Amin, insya Allah natarima Puang Allahu Ta'ala." Hadirin kaum yang berbahagia. Kemudian, iya tu tudangetta koe makkokkoe, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinilai pahalanya sama dengan kita massempajang sunna 1000 rakang. Kira-kira purani ga massempajang sunna 1000 rakang? Bu, purani ga massempajang 1000 rakang? De'pa nengka, sidangka paccarame de. Hadirin kaum muslimin berbahagia. Kenapa? Nasaba taitani ko ramalangi. Komi kampong ko wasengnge Kalimantan e Bone. Iyaro ko ramalangi ko harus 20 rakang. Namatengnge-tengnge imangnge mabbaca, na mabbaca. Iya, tappa makkadai iyaro sisa makkadai, "Iyo, Mbo, wenni penga dena gaga koe." Iya, ko nya de tu, tenang. Iya, penno bakka, penno ko yolo munri kosongi. Hari ini kalau masih berbahagia, apalagi nako gennenni 15 ke atas, maderrini kosong. Iya, kosong ni munri yolo ba mallise. Nah, sedangkan iyaro arua barakang, maderri nako matengnge-tengnge iyaro imangnge mappassempajang, mancaji imang, maderri idi imunrie masessa tokki. Nah, sementara nakko manontokki, ya, manontokki ko engka acara mappabotting, beng, iyaro candoleng-golengnge. Jadi sagawaseng kue, komi ro waseng kamponna tau, komi Jepang mega. Yasengnge iyaro mariolo anak mudae, riasengnge ro malolo iyaro anak-anake mariolo, lebbi riolo pi ro tamatoe de gaga isinna dola topa. Areng kaum siapa? Desa gaga waseng kue. Pada-pada moi ko di Indonesia. Hadirin kaum yang berbahagia. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatul hasanah. Makkeda meloi contoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga ya wedding dicontoi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Salah satunya adalah iyaro Nabitta de gaga naporeati riasengnge dendam. Iya. De gaga iyaro sibenci-benci. Tidak ada di dalam hatinya, baik Islam, begitupun non-Islam. Contoh yang konkret, biasa tu yang kalinga iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakko meloi jokka massempajang ko masigi'e, setiap subuh engka mammiccui. Mammiccu musa nako di berludah. Ya. Engka mammiccui. Maraga Nabitta? Tidak. Bahkan dia senyum. Malam keduanya, subuh keduanya, engkasi, tammiccusi. Persis yasenna iyaro bolana tauwe. Hadirin kaum yang berbahagia. Kemudian yang ketiga, begitu juga. Macaiga Nabitta? Tidak. Sekalinna malam keempat, subuh keempat, natajeng-tajenni Nabitta, nasemagi de gaga langganakku e. Artinya magi de gaga je mammiccuka. Purana iro massempajang subuh, dia sudah salat subuh, makkutanai makkeda, "He fulan, wahai sahabatku, magi nasa iyaro kasi bali bolae? Na dena je gaga parekka hadiah e. Na utajeng-tajengi magi je." Makkeda sabana, "Niga nasa ya Rasulullah?" Nasa akkrui cedde na lalengnge. Pas iyaro naseng jendelana, labeki yolo yawana jendelana, kebetulan iyaro lalenna. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, la, ternyata malasi kasi. Malasawi. Nulle mapeddi ulunna, nasaba dega tello tawana. Malasa kasi." Hadirin kaum yang berbahagia. Sehingga pada saat itu napadangi Nabi binena, "Wahai istriku, engkaga ko tu beppa, engkaga ko tu wedding idoko? Ya, engka naseng sahabatta, langganakku naseng kasi malasa, melokka naseng tirangngi." Hadirin kaum yang berbahagia. Idi kira-kira, Bu, nako engka boli bolata, meloki jokka masigi'e. Setiap meloki jokka masigi, aja na je na miccuki, taro bawang batu loppo koro yolona sumpatta, iye meloe nassuri otota yare kendaratta, kira-kira aga dipau? Aga dipau kira-kira? Nah, sementara kita ini mau mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nulle kapang ko cicemmi bawang dimaklumi. Ko genneni wekka dua, nako genneni wekka tellu, agani dipau? Tennapodo magatti ko mate. Hadirin kaum yang berbahagia. Sementara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak. Alena jokka maggetto-getto. "Wahai sahabat, assalamualaikum." Iyaro di laleng, iyaro malasa memeng ditattambe lasana. Makkeda laki Muhammad naseng saliwengnge. Manrasani naseng, pasti naseng napaddiriki. Nekiro Nabitta carana mabberi selleng makessing. Manyameng kininnawa. Iyatu koloki mabberi selleng namanyameng tauwe baliki, aja na melalui dengan otak kita. Kita harus melalui dengan hati. Nakko pole ko atie massu iyaro ko di timue pembicaraan kita, insya Allah dena tersinggungi tauwe. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, magani iyaro. Ternyata tama ri Nabitta, makkeda, aja to maseleng, aja to mitau. Engka nasengnge beppawe, engka naseng je tellowe pole ka mammolue, alhamdulillah engka narekka e tanreni. Niyaro sahabae dessa nakkada, meloka manre tappa makkedami bawang, "Ya Rasulullah, makkokkoe tamana selleng, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hadirin kaum yang berbahagia, Bu, Bu, kira-kira baja sangadie sampai tanggal 24 November nanti, ko engka salah satu calon menre ri bolata, maggetto-getto, nadissengngi makkeda nomoro sikoe, kira-kira melo mukiga timpai tangetta? Melo mukiga kira-kira bukkakangngi pintu? Hadirin kaum yang berbahagia, dibukkakang sah, nekia iyaro tappai maccempa. Tau diaseng maccempa. Aga je sero ko maccempa ro. De namanyameng ani to. Rupa we. Hadirin kaum yang berbahagia. Nekia biasa saisanna rupa tauwe, dessa je narasappa iro nauki mettoni koro la pintue, saya siap terima serangan pajar. Hadirin kaum yang berbahagia. Nako mappakkoni carana, anutta, yakinlah bahwa kehidupan negara kita akan ke depan, dia tidak akan bisa aman dan adil. Nasaba simattajekki. Beda nakko jokkaki ri masigie. Nakko jokkaki masigie, ko tennammoki, amakemmoki, insya Allah, nakko tamamoki ri lalenna masigie, pasti kena tong katawata tello. Betul? Hadirin kaum yang berbahagia. Iyaro jama-jamatta makkukkoe, makessippa tu asseddingnge. Padena jaji jama-jamangnge siaga bura'e, siaga telloe, nakko de'gaga yaseng asseddi-sedding. Iyaro asseddi-seddingnge engka patu riyaseng sedekah, engka pa yaseng pengorbanan. Immaggi materi, ya, dan lain sebagainya. Pa iya ye bunga-bunga iya ye, dena cedde jama-jamanna ye. Ya, maitta. Itu adalah pengorbanan, sedekah. Dinilai maneng matu. Loro siarajanna Puang Allahu Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lewuni bura seddi. Ya, insya Allah, betul-betul iyaro marangkalinga iyaro burae. Saya lanjut. Makkeda iyaro idi engkae pukangkai, engkae keluarkangngi hartana, passidekkana iye makkokkoe, nulle seddi bura, iyaro wasselena, ya, iyaro perongkosanna kurang lebih 100.000. Insya Allah, wa ma anfaqtu bi syai'in wa huwa yukhlifuhu. Agi-agi iyaro engkae yassidekkang, agi-agi iyaro engkae dikeluarkan, pasti Allah akan menggantikannya. Yakin dan percaya, nako engka iyaro pengeluaran kita satu bura iyaro kurang lebih 50.000, insya Allah, jaminanna Puang Allahu Ta'ala, de to mate nakko de naselleakki Puang Allahu Ta'ala. Yakinlah itu. Hadirin kaum yang berbahagia. Makanya, nakko engka bura ditise di makkokkoe, insya Allah kono mannia muki dengan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya toppengeng genne i dua bura. Amin. Hadirin kaum yang berbahagia. Buttinna iyaro, Pak, Bu. Iyaro nakko makessingngi iyaro riasengnge sedekah, makessing iyaro silaturahmitta, asseddi-seddingetta, pa asseddi-seddingeng apa tu iye najaji. Engka riolo, iyaro riolo engka raja, namanya raja, agi-agi delori, pasti terjadi. Kebetulan iyaro rajae engka ananna, ananna nasayang ladde. Iyaro ananna nasayang ladde nasaba kebetulan maccule-cule ko ri lalengnge, tappa engka manaha bendi, yarga kuda, labe, tappa nakiddang iyaro ananae, silalona tappa mate. Hadirin kaum yang berbahagia, macai ladde iyaro rajae. Magi na macai? Nasaba anak kesayanganna, anak ceddi-eddi topa, iya topa paling napojie, takko maccule-cule kasi tappa engka labe anyarang, tappa nakiddamani luttu iyaro anana tagappo langsung mate. Hadirin kaum yang berbahagia. Nobbi manengngi iyaro raja algojona. Pengawalnya kapa di algojona. Pengawalnya. Nobbi manengngi makkeda, "Wai, sapparakka naseng niga iyaro punnana. Siapa yang punya kuda itu? Tirakka naseng koi, meloka passarangngi nyawana ko pole kutubunna. Tanra kere-kerenna." Hadirin kaum yang berbahagia. Namanya algojo, masseddini yarega bertebaran. Sappa iyaro. Ternyata dena namitta naruntu tangenni. Nasaba magi naruntui, nasaba engka nyara yawa bolana. Hadirin kaum yang berbahagia, makna ini, insya Allah, maulid nennia iyaro siro massalawai lori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafadanni iyaro punnai anyara makkedai, "Wahai fulan, wahai tuan, idigga iye punna anyarangnge?" Makkeda, "Iye." Naseng nobbiki naseng rajae. Jokka mangolo ri bolana. Nasaba to masyarakat biasa, na engka kesalahanna, apalagi nakko pemerintah yarega raja mobbi, pasti dia pergi. Nasaba tarona naseng yolo mabbaju. Tempona yero mabbaju, labeni yarega koni yolona pintunna yero bolana. Mangolo yarega congai lo riase. Ya, naik ya congai yase. Nappa mello doang, "Eh, Puang, nako tapassalamamo kallisu ko ri bolaku, melokka massalawa." Hadirin kaum yang berbahagia. Purana iyaro cokku iya yawa. Nappa makkeda, "Eh, Puang, koto passalamamoka matu lisu pole ko ri bolaku, insya Allah melo toka mammolu." Hadirin kaum yang berbahagia, jokkani. Jokkana, jokkana, dena mitta natiro, raja natiro ni iyaro punnai anyarang. Katai, kajero. Bunga-bunganna nita macai mopa. Sekalinna pada makawi, pada makawi lah, ternyata manyameng iro pappadaddinna iro raja. Na iyaro bunga-bunganna nitana anakna mate, nasegiggi sa sitettu sa isinna. Panracaina. Tei tetera idi te makkunrai nakko macaiki, ko di anakta yarega lakketta nakalimanna je makkeda silalona je tapakkeda, "Ai, mate bawanno je." Hadirin kaum yang berbahagia. Pada saat itu, la jokka maddeppe, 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 la sideppeni. Aga iyaro napau iyaro seorang raja. Nasa meloka nasa makkutana. Tasseleng iyaro punnai kuda makkeda, "He, tenje je di wal utajami makkeda ciceng mani je bawang. Mutebbaka langsung kaje mate." Magi nasa tapa melo makkutana se, yolo nase. Meloka nase tanaiki. Agaro naseng iye tabaca-baca sehingga iyaro naseng atikku lulu. Tappa de umacai. Nah, sementara pada saat mita maneng to nasengnge algojoku e, macella saja rupakku e, nakkani je bangkuku passadia e. Caciceng meni ko je bawa wattana mate. Nah, sementara saya lihat Anda mabela mobi tappa manyameng iro pammadaddi. Hadirin kaum yang berbahagia, aga napau iyaro punnae olokolo'e, asa wahai Tuan, tempoku naseng melo jokka ku ri bolata, congaka mello doang lao ri si arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nakko salama moka matu, iya engke upole ko bolata, lettuka pengeng ri bolaku, meloka massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua naseng, yempoku naseng lona salai, cukukka koe tanae. Inappa mello doang lao ri si arajanna Puang Allahu Ta'ala. Eh Puang, nakko passalama makka matu, meloka mammolu ku ri bolaku. Hadirin kaum yang berbahagia, ternyata iyanaro passabarenna gagara lulu, dena namacai seorang raja pada saat itu karena gara-gara salawatna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum yang berbahagia, Bu, oh Ibu, nakko engka lakkaitta, iyaro lakkaitta cemmonro ko bolae, lele massu-massu, iyapa naddibola nakko tagabenniwi. Iya, dessa tu namagaga, Bu, ibacaka salawa wekka 41, insya Allah lulu iya tu burane. Hadirin kaum yang berbahagia, nekia perlu toi dipahang. Idi kasi makkunraie ko bolae, apalagi nakko iyaro buraneta pakkantoro. Pa maderri toto iyaro kasi pakkantoroe burane mega rapa'na. Rapa satu, rapa dua, rapa tiga, mega ladde. Na maderrini idi saisanna makkunraie iye tommiro makkoe, maderrini ro kasi engkani lenne ko bolae. Yasengnge iyaro engkae puraena passedia yasengnge makkunraie. Tapi depi gaga lakkaitta. Itelepongi, itelepongi, dene lombakka munimi bawang. Bahkan kau nakkasi cica makkada yolo rapaka. Hadirin kaum muslimin berbahagia. Jiko makkada itu lakkaitta rapai ammekkoni, Bu. Tapi perlu tu dijaga. Kammangi yaseng rapa, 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 jokka di warkope, jokka tega-tega la, ternyata jokka bolana jande rape. Hadirin kaum muslimin berbahagia. Makanya kita harus betul-betul makkada, iya tega je betul-betul makkada, nakko engkani metto ri laleng atitta. Nasaba iya tu perasaanna makkunrai pekka. De tu dulle idi mabbelle, de tu dulle idi belle makkunraie. Nasaba namoni siaga alasatta idi buranewe, nakko makkunraie de mettoje ro napannanna, de napoji mappangewang, pasti bammekkoi. Pa makkada mage, nasaba namoni naseng pekkogi caramu alasammu, engkai naseng metto laleng atitta. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Makanya hadirin, idi ammolue makkukkue aga wedding yala hikmana. Makkada to mammolu tungke-tungke taung. Bahkan mungkin setiap iyaro toriolo tawingngerang ro makkada, nakko meloi menre bola baru, maderri engka tello, bahkan maderri mabbarasanji. Kan iyaro ko to mammolu kan melo dirampe-rampe Nabitta. Karena kenapa? Siapa saja yang bersalawat satu kali lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akan menyelamatkan, passalamai iyaro tauwe massalawa wekka 10. Hadirin kaum muslimin berbahagia. Bahkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu yang dikerjakan itu adalah salawat. Mappuasa, de napuasa Puang Allah Ta'ala. Perintah zakat, dia tidak zakat Allah. Naik haji, de nenre haji Puang Allah Ta'ala. Nekia massalawa'e, Allah sendiri laksanakan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hadirin kaum yang berbahagia. Makanya agi-agi rijama, agi-agi rifigau, nako engka mui tu salawatna, insya Allah engka itu barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Bahkan jama-jamang nako degaga salawanna, de nessa sempajangnge. Nakko de dassalawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nessa sempajatta. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa itu salat? Kenapa itu sembahyang? Karena iyaro sempajangnge, Pak, Bu, itu adalah kunci keberhasilan dunia dan kunci keberhasilan akhirat. Tapahattu, as-salatu miftahul jannah. Naiya sempajangnge paggoncinna suruga. Agi-agi difegau, nakko engka moki massumpajang mangolo lao ri siarajanna Puang Allahu Ta'ala, engkai barakka napaturu Puang Allahu Ta'ala kotu. Nekia sibalinna, namoni pekkoge egana iyaro bantuatta, namoni siaga egana iyaro tello ri tiko masigi'e, nakko de yassempajang, engka sapahalana, engka sarilolongeng, nekia kita tidak akan menikmati nanti di akhirat. Hadirin kaum yang berbahagia. Nakko makkoni makkutana pekkoni fale iya mekke bu iya mekke. Kame egana na decengi ye tauwe. Iya HP we yang non Islam yang bikin. Engka maneng pahalana, lolongeng maneng sa, engka maneng sa pahalana diroi Puang Allahu Ta'ala. Nekia nabitammi bawang. Nasaba iyaro pahalana engka ri lalenna babanna, yarega lalenna suruga. Na sementara melo kittaba ko ri suruga, iyanatu goncingnge. Aga iyaro goncinna adalah sembahyang lima waktu. Hadirin kaum yang berbahagia, Bu, idi tu makkunrai manyameng ladde tu tama suruga, dena pappada bapak e. Dena pappada bapak e. Idi makkunrai manyameng ladde. Satu di antaranya adalah nakko ripigoni yasengnge puasa. Insyaallah, ipegau maneng tu puasa uleng Ramalang. Pa biasa tu tauwe marejjing massempajang, nabi nakko mappuasa kalimanna nuna alena. Banyak kita ketemukan itu. Tapi nakko passempajang tauwe, insyaallah pasti makessing itu puasana. Karena kenapa? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Yang kedua, idi makkunraie nakko meloki tama suruga, assempajang lima wettuni, aja na mupijiro ko de mulle pujai ro sunnae. Minimal mapeni jokka mammolu pada-padai makkokkoe. Insyaallah engka tu sebbu rakaat lolongeng matu e. Yakko yajai tauwe bali bolata, ipa mengoto topi, yantara topi, sininna jero amalanna yang ke diajak pada saat itu, engka dilolongeng idi yang mengajak pada saat itu, kemudian dia tidak ada kekurangnya iyaro engkai melaksanakan yang namanya pergi ke maulid ini. Pada-pada tu nakko aga je tu nakko antara mangaribi tasbih. Ya, iyaro ko nakko tasbih nakko engka mereki jokkaki, Bu. Ya. Sebbu tu rakati melo dilolongeng. Jadi ajaklah orang sebanyak-banyaknya kalau Anda mau mendapatkan pahala sebanyak-banyaknya. Rata-rata yaro nakko engka acara ko mulu kan manessa memenni makkunrai mega. Tapi ko tasbih itu juga di Wajo juga begitu. Mega mui makkunrai na burane. Karena kenapa? Itulah salah satunya unggulannya. Kalau seorang perempuan, namoni tu makkada makurang-kurang iyaro sempajang sunna'na, nekia nakko mape'mui jokka mammolu, mabape'mui jokka mattasbe, Apalagi ko mammulu megani masigi najokkai, yang penting de najelling iyaro telloe, insya Allah mulolongaki 1000 rakang. Hadirin kaum yang berbahagia, mega-megani tawita goyang iyaro burrae. Insya Allah, anak sabaraki na, dua masigi ujokka, tania mabbicara, tapi dua masigi ujokka. De siseng gaga kedo anak-anak. Bayangkan iyaro tello majjijir mappakue. Kemana yolo? Ada semua. Tapi de siseng gaga kedo nanae. De gaga mallot, de je nallotte je sebenarna. Macco egangngi melo nala. Ya. Pada itu boganang ka dite je mallotte sijagro gara-gara tello to, macco egammi melo nala. Nah, sementara kongke yala kong dari taddo tatellu lettu di bola, nah de je dule papurai. Paling-paling seddimi. Tapi manyameng metto iro seddi ko pole masigie. Secara logika makkedaki, na dirabbawang, yarega sirabawang dirangkoro, nappa idi manre mabbusui, na tajjoli-joliki sa nataro tello. Tapi de, nako pole metto iro masigi, masumange metto haro. Ah, di situlah namanya berkah. Hadirin kaum yang berbahagia. Biasa tu yang kalinga makkeda, nako engka acara yang seperti ini, ya, nako meloki pabbarakkai iyaro jama-jama, meloki mala pabbura, engka tu uwai. De tagaja wita uwaiye. Iyaro uwaiye dibukka yolo. Purapi iyaro mabbicara tauwe, purapi maddauwa itaro nappa dinung. Karena kenapa? Nasaba iyaro uwai ternyata marangkalinga mato. Uppanna mega salawa yang kena teppu iyaro tauwe, kemudian dia minum itu, insya Allah engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Hadirin kaum yang berbahagia, terakhir, makkeda, pada engka manekki tue. Engka tu akkattata e, engka tu niatta e. Insya Allah, nakko makessingngi niatta, makessingngi iyaro elo e, ripangolo loro si arajanna Puang Allahu Ta'ala. Yasengngi makkedaki megi makkokkoe tauwe, yasengngi tu makkeda mega bura makkokkoe. Insya Allah, nakko makessing niatta, lebbi egapi matu toppengeng. Amin ya rabbal alamin.